Herkese merhaba, ben Doktor Mert Burak Koca. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Halk arasında geniz eti büyümesi olarak bilinen hastalığın detaylarından bahsetmek istiyorum. Poliklinikte çok sık karşılaştığımız bir durum olan, özellikle çocuklarda gördüğümüz bu durum, ailelerin merak ettiği konuların başında gelmektedir. Peki nedir bu geniz eti? Adenoid dokusu yani geniz eti, nazofarenks dediğimiz burun ve ağzın birleşme bölgesinde arka tarafta yer alan bir lenfoid doku artışına verilen isimdir. Tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonları geniz eti yani adenoid dokusunun büyümesine yol açmaktadır. Adenoid dokusu 3 ile 7 yaşlar arasında büyümeye devam eder ve en büyük boyutuna yaklaşık 6 yaşlarında ulaşır. Geniz etinin büyümesi birçok hastalığın gelişmesine sebep olmaktadır. Özellikle Östaki tüpünü tıkayarak orta kulak enfeksiyonunun gelişmesinde başlıca rol almaktadır. Ayrıca mikroorganizmalar için rezervuar görevi görüp tekrarlayan enfeksiyonlara yol açabilmektedir. Eğer çocuklarınızda ağzı açık uyuma, horlama, yoğun salya akıntısı şikayeti varsa en uygun vakitte kulak burun boğaz hekimine başvurmanızı tavsiye ederim. Yine adenoid büyümesi burun tıkanıklıklarına ve uyku apnelerine sebep olabilmektedir. Çocuklarda geniz eti büyümesi erken yaşlarda tedavi edilmediğinde yüz anormalliklerine yol açabilmektedir. Hatta tıp dilinde adenoid face dediğimiz tipik bir yüz görünümü oluşmaktadır. Hasta poliklinik kapısından girerken tanı koymamıza yardımcı olan bu tipik yüz görünümünde ön yüz yüksekliği artar, orta yüz genişler ve damak arkı genişler. Hastanın ağzı açık pozisyondadır ve burundan nefes alması oldukça azalmıştır. Eğer adenoid yüz gelişirse bu iskelet bozukluğunu düzeltmek oldukça zordur. Cerrahi operasyonla geniz eti dokusunun alınması meydana gelen diş değişikliklerini geri çevirmez. Bu durumda ortodontik tedavi veya maksilofasyal cerrahi dediğimiz yüz kemiklerine müdahale gerekebilir. Yine bu çocuklarda çok sık orta kulak iltihabı geliştiği için işitmede oluşan hasarlardan dolayı büyüme, gelişme ve öğrenme kapasitelerinde azalma yaşanabilmektedir. Okul çağında yaşıtlarından geri kalabilmektedir. Tanıda endoskop ile nazofarenksin görüntülenmesi bize geniz eti dokusunun büyüklüğünü ve tıkanıklığın derecesini gösterebilmektedir. Şu an elimde bir endoskop cihazı mevcut. Bu endoskop cihazı birkaç üniteden oluşuyor. Özellikle teleskop dediğimiz ana görüntüyü gösteren kısım, daha sonra optik dediğimiz uç kısmı ve ayar yaptığımız kısım bulunmakta. Şu an elimde rigid dediğimiz sert olan endoskop bulunmakta. Bir de bunların özellikle çok uyum sağlayamayan çocuklarda ya da erişkinlerde kullanabildiğimiz flexible dediğimiz daha yumuşak ve ucu oynayabilen tarzda endoskoplar kullanabiliyoruz. Bu endoskoplar sayesinde geniz eti dokusunu görüntüleyerek onların boyutlarını ölçebiliyoruz. Kişinin alerji durumunu, burun içerisinde ya da ağız içerisinde başka bir patoloji bulunup bulunmadığını daha net ayırt edebiliyoruz ve bize ameliyat kararı vermede çok etkili bir yön gösterici oluyor. Tedavide ise ilk planda ilaç tedavisi, bundan fayda görmeyen ya da ileri derece tıkanıklığı olan hastalarda ise cerrahi tedavi gündeme gelebilmektedir. Yarık damak öyküsü olan çocuklarda ya da kanama bozukluğu olan çocuklarda ameliyatın riskli olması sebebiyle operasyon geri planda kalabilir. Geniz etinin ameliyat sonrası bile tekrarlayan bir hastalık olduğunu unutmamak gerekir. Peki ameliyat sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Yine ailelerin en merak ettiği konuların başında bu gelmektedir. Bademcik operasyonu sonrası beslenme gibi geniz eti operasyonu sonrası da özel bir beslenme diyeti uygulanmaktadır. Ameliyat sonrası ilk gün ılık ya da soğuk sulu gıdayla beslenmeye başlamalı, ikinci günden sonra yavaş yavaş püre kıvamındaki yiyeceklere geçmeli, birinci haftaya kadar bu şekilde devam etmelidir. Birinci haftadan sonra yine çok sert yiyeceklerden kaçınarak normal beslenmesine başlayabilmektedir. Ameliyat sonrası kanama görülmesi tehlikeli bir durumdur ve acilen hastaneye başvurulması gerekir ve operasyonu yapan hekime mutlaka haber verilmelidir. Tüm bunlarla birlikte bu veya benzeri problemler sizde ya da çocuklarınızda görülüyorsa en uygun vakitte bir kulak burun boğaz hekimine başvurmanızı tavsiye ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.